मा लाबोलायखो रल रायख' नालाय ini जानाय एबार खासेया मोनफैदों न'स्टारा जाना नै आं रल लाबोफादोंमोन नानिखौ लायनाय बाजिनो रल लाबोफादोंमोन ओमफ्राय ओंखाम उखैदोंमोन नालाय हरावबो जानाया थिग जायाखैमोन हाबा दंमोन ना गामियाव मैया इयावनो थांनानै माने ओंखाम जानाया हराव जायाखै फैनानै डाइरेक्ट उन्दुखादो माम्मी पापा उन्दुफैनो my god nasarap Masa dia hai sini dah. Gosla bagaimana kemudian kan? Beri ini media kap dah sebabnya. Orang nunggu. Bro. Ada rai koko masa apa dong? Halo logofer, saat gorong kadi ni ya. Bagaimana sana mana kayak juga jangan nangis. Songgorong gasnya. Kemana unda boy botol mickai kemana? Saya gepal gasnya ye. Orang kena beli nasi. Gorong kau yang ke kelem sebeh. Saya bertanggung saja. Kalau lo sebaik. Nih biar begorom, jangan maisung bersubai nih muka nih si bro salai langbai. Tak sedung kang bayi bah begorom mana karai ke. Undu bato gelem sebenarnya manusia nih. Hai. Madam menayaw anaros lem-lemen malah jane. Anaros salai sih jangan. Khasiat segasin nih. Tuksan hak gede iya dah kam jane nggak. Lukai. Yang belum kan heli, bukan heli. Lukai heli. Para gede nih asal deh. Sakang bay jangan naras ke. Ayo, resi mana boleh bay resi ke ikan. Mahan temen enggak? Belum lah. Akhirnya udah nih, nah akhirnya udah nih.
माखारे मलमब्लाबो लायदों आंखो सायाखैनो खोमा सं सादो सेगुआबाबो बिदि खालामनाङा बिदि खालामबा सायो मानसियाबो सादो लायनि ओमफ्राय इयाव जोङो गय हानदो आरो बे बारियाव हानगासिनो गोबाङैनो न'आवनो न'नि बिफां आरो होग्रा ओमफ्राय गयानो देमलायदो गयानो देमसो गारदो जाबा दान्दा बारियाव नाबफैथारला ना आस्ते एबार बारहुंखायाव नैफोर बायजोबदो गोदान गयाबो गुदो बेफोरो जानि बारि आरो इयो औवा ओरै फारजों आलिनि खाथि औवा दंसो आरो हानजोब्बाय बारियाव खोरनाबो दं नालाय खनबायबो दं